Dove se riva? Vate a trovar sto sentiero. Dove cazo siete? La Marmoleda. A so super bombastic. Eh sì, go fato un bel servizio fotografico ogi. Dai, dai, 45 minuti.